Goblok. Jaruh né penabuh, eh. Kapan tutut, Cep? Sing jén kéto, sing jana sani, Dal. Ternyata, Bang. Engkén? Penabuh di Grana. Engkén, Duk? Wayah-wayah. Cing gawang, raci wayah-wayah. Dari segi penampilan. Dari segi penampilan. Mulane luwung munyine. Luwung munyine. Oh. Cih, to jero mangku ngerangkep. Usaha nirten jadi makenang. Wah. Luar biasa ini. Barang sekau masuk. Iya. Cang mara masuk ke pura ini, busan mara ngelanjut ke pura. Engkén? Berpikir. Apa pikir sih? Nenek anak odah lah, apa Ida Betara resepsi nih gitu. Cicak. Nak megah nih. Sajan. Dekorasi megah, pura wah. Wah. Penabuh wayah. Beh, cicak mara pesu cing walek. Cang sing walek emang dini luwung. Luwung dini. Sugih-sugih. Oh, sugih-sugih dini. Dekorasi tawang ci to. Engkén? Nih tawang ci. Engkén nih? Dekorasiné cap mobil. Cap mobil. Ayla. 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 Ah. Ayla. Nih, pas makelo nih. Oke. Makan lagi. Ngai-ngai aja, Ci. Ci, jangan angku-angku, Ci, bareng angku-angku. Tapi, Ci, seni, Ci, mara pesu, to, to. Seni, kan? Ci, wak berak ini. Cerot, temu yuk semprot baikon gitu. Sing cocok, Ci, cara cangku aku. Igal kan cara temu yuk semprot baikon. Oh, kira, Ci, Ci, Ci. Jelek tuh. Jelek. Tawang ci perbedaan temuyukan semprot baikon ajak seorang wanita. Wih. Ada beda nih, Dok. Yén temuyukan semprot baikon. Yén temuyuk semprot baikon. Semprot malu. Oh, semprot malu. Semprot tuh kayak. Oh, tuh kayak. Sudah kayak kejang-kejang. Oh, kejang-kejang ya. Yén wanita. Yén wanita kan? Tekayaan malu. Oh, tengkayak malu. So tengkayaan. Hah? Kejang-kejang. Oh, tuh. So kejang malu semprot. Wah. Weh, ci melecehkan wanita kan ci dini. Tunggu cang-cang orang ci melecehkan wanita. Wanita itu adalah pahlawan. Pahlawan wanita. Ah, wih, wanita kuat. Oh, wanita itu pahlawan kuat gitu. Kuat. Adi ci bisa orang wanita kuat. Karena membawa dua gunung dan satu danau berisi semak-semak. Ci termasuk pelecehan gitu. Jelek. Saja deh orang pahlawan. Benar tuh saja. Hah? Cara jani ci orang pahlawan nih. Oh. Apa buin jadi hari lahirnya Pancasila? Lahirnya Pancasila. Pantas aku menghormati ada badan pahlawan. Harus menghormati. Cara cang. Hah? Menghormati pahlawan-pahlawan. Oh, menghormati pahlawan, Ci. Menghormati pahlawan. Apa pun pahlawan ada di Bali. Ah. Kongnya hormati cang. Wih. Oh. Taruh dini dajane. Dajane. Di Carangsari ada pahlawan di Bali. Ah. Bahasa yang aneh. Sing né. Gusti Ngurah Rai. Oh. Liu bén pahlawan-pahlawan ada di Bali. Hah? Ada bén pahlawan kakak beradik ini. Hah? Pahlawan kakak beradik. Mana? Ada tuh lagi. Iya, ada itu. Nyoman Bonyol ajak Ketut Nadin. Wah. Nyoman Iman Bonjol. Wah, Ci. Saja ada tuh, ada bén pahlawan wanita tawang ki nyén ada tuh. Oh, nyén. Ibu Harum. Ibu Harum. Ci sing nawang ci. Nyén. Ibu Harum pahlawan wanita yang ada di Indonesia. Ci, Ibu Harum Kartini ada tuh. Tegar gendingan. Hah? Iki gending itu? Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Si Bu Harum ada tuh. Duang berjasa ya. Ibu-ibu ci jeg ngawak. Bu Harum orang. Ada. Cara jani masa perjuangan masih ada. Ah, masa perjuangan. Perjuangan apa pun jadi melawan ané madan virus corona. Virus corona. Masa pandemi. Masa pandemi ini melén aja zaman pidan. Oh, melén aja nih pidan. Melén sajan. Oh, apa melén itu? Cara tugas pidan, iya nak nuju nangkil ke pura. Hah? Makiré ke pura di jaba sisi. Jaba sisi. Melukat, malu. Oh, melukat, melukat, malu. Lagi kita melukatan. Suud melukat, tangkil ke jeroan. Ke jeroan. Ke jeroan, maan prascita. Suud prascita, mara dadi muspa. Dadi muspa? Mara dadi muspa. Iya, jani. Jani, kan? Lén. Mara nuju ke pura. Hah? Di jaba sisi melukat masih. Oh, melukat. Sing aji tirta. Aji apa? Hand sanitizer. Suud melukat aji hand sanitizer. Ke pura anu malah kesan jani maprascita. Prascita tawang ci apa tuh? Apa? Cek suhu tubuh. Ini tembak-tembak ada tuh, ada. Suud tuh mara dadi muspa. Oh. Makanya raga sareng sami harus mengikuti ané madan protokol kesehatan. Kesehatan. Benar. Dengan 3M. 3M. Memakai masker. Bén? Mencuci tangan. Terus? Menggunakan hand sanitizer. Oh, itu. Ah, ngawak, Ci. Apa tadi, Ci? Ini nak lewat, tidak? Bukan raman, Ci. Udah, Cang. Oh, dija dini jani né. Ini. Raga diceritakan dengan di Kediri Raja. Di Kediri Raja. Kediri Raja. Raga matugas utusan puri majaga. Puri majaga? Ini naftar. Engkén tuh. Sambil raga majaga, pang sing jejeh raga dini. Tes IQ, Ci. Oh, sambil majaga, tes IQ. Tes IQ. Oh, engkén tuh. Ané kalah makamplongan, nah. Apa udah makamplongan? Nih, apa? Ané kalah makamplongan. Makamplongan. Nah, taruh senjata. Pumak Ci, duh, wih, itu punya dekorasi. Wayah mahal. Ngasih. Nah, tes IQ nah. Tes IQ. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf T. T. Tali. Ya, kalau misi yang lamat, Ci, kalah, Ci, nah. Oh, iya, lamat ya, kalah. Oh, tali, tedung, kalah. Panci. Pang serius. Sing dadi uluk-uluk. Sing dadi uluk-uluk. Sing dadi uluk-uluk. Harus serius. Men kéngkén cara cepat 20 kata. Cang tutan. Oh, kéngkén cara cek. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf T. Pang cepat. Ah, pang cepat. Tentara tukang tembak. Ter, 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 ter. Gudang T cang man. Halo, jangan gitu. Tes IQ, kéngkén, kéngkén. Ulang. Ah, ulang. Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf S. Pang cepat. S. Oh. Sayur, sabun, semut. Kalah, Ci, Bro. Memisi, oh, apa, nggak, Ci. Salah, Ci, gitu. Oh, men? Dang. Hah? Kumpulkan 20 kata berawalan dengan huruf S. Saup, sangkol, selelegan. Sak, sak, sak. Wah, gudang S cang mati. Jangan jani, jangan jani. Kumpulkan 20 kata berawal dari A. Cek apa? Aku. Aki. Ayam. Sajang jangan belum nasi. Kan sakit. Sing. Mana sing dah anu. Kencang. Oh. Berawalan dari A, 20 kata. Oh. Aku, angku, ah, ah, ah. Ci Dayu, Ci Batul. Cang né kéto, halo, bang cang né kéto. Nah, cang jani. Ayo, tuh, nak, igis nah, eh. Kumpulkan 20 buah-buahan berawalan dengan huruf A. Anggur, apel, apa bén? Apa bén dah? Tanya nih. Oh, mesti apa? Kumpulkan 20 buah-buahan berawalan dengan huruf A. A. Anggur, apel, apiu, duren. Wéh, adi cang apa? Ci ja alus ci ngorang. Apiu, duren. Di muka ada kan jén ci A, ci ja. Ada kan SEQ. Jén ci A, A. Itu kan ci macanda di serius nih, nang. Serius? Oh. Apa nak ban waktu bedik lagi? Wah, waktu kejap kéné, ngalengal lo, Ren, kan? Ngalengal. Jam 10 bang suud gitu kan, ya. Tekanannya nih. Ada né raga dini di Kediri Raja. Ngiring sapamargane Ida Patih Taskara Maguna. Mapan ceritane jani di Kediri Raja wuk brubuk jagat. Brubuk. Becek mimih diserang virus corona. Pang sing raga cacat cecet ajak dua dini. Lanang kil. Mamitang lugra titiang alatu Ratu Gusti Patih. Durus, durus medal Palungguh Cokor I Déwa, duaning titiang parekan Ratu maka dua sampun siaga nyanggra ring sapamikilan Palungguh Cokor I Déwa.